la baillie de Vallombreuse dans les Apennins. Esprit de l'homme, un jour sur ces cimes glacées, loin d'un monde odieux, quel souffle t'emporta. Tu fus jusqu'au sommet chassé par tes pensées. Quel charme ou quelle horreur à la fin t'arrêta. Ce furent ces forêts, ces ténèbres, cette onde, et ces arbres sans date, et ces rocs immortels, et cet instinct sacré qui cherche un nouveau monde, loin des sentiers battus que foulent les mortels. Tu n'y vécus pas seul. Sous des formes divines, tes apparitions peuplèrent ce beau lieu. Tu voyais tour à tour passer sur ces collines l'esprit de la tempête et le souffle de Dieu. Sans doute il t'enseignait ce sublime langage que parle la nature au cœur des malheureux. Tu comprenais les vents, le tonnerre et l'orage, comme les éléments se comprennent entre eux. L'esprit de la prière et de la solitude qui plane sur les monts, les torrents et les bois, dans ce qu'aux yeux mortels la terre de plus rude, appela de tout temps des âmes de son choix. Venez, venez, dit-il à la mort qui regrette, au génie opprimé sous un ingrat oubli, au proscrit que son toit redemande et rejette, au cœur qui goûta à tout et que rien n'a rempli. Venez, enfants du ciel, orphelins sur la terre, il est encore pour vous un asile ici-bas. Mes trésors sont cachés, ma joie est un mystère. Le vulgaire l'admire et ne la comprend pas. Mais si votre œil pensif au ciel s'élève encore, pour contempler la nuit qui se fond dans les airs, si vous aimez avoir les étoiles éclore, ou la lune ondulée dans la lame des mers, si la voix du torrent qui gémit dans l'abîme et se brise en sanglots de rocher en rocher, à votre lèvre encore arrache un cri sublime, et force malgré vous, faut pas s'approcher. Couché sous ces sapins aux feuilles dentelées, si votre oreille écoute avec ravissement, glissez dans les rameaux ces brises modulées, comme les sons plaintifs d'un céleste instrument. Si ce germe arraché d'une plante divine, l'espérance, en vos cœurs malgré vous refleurit, et croît dans le désert, pareil à la racine, que sans terre et sans eau le rocher seul nourrit. Si la prière enfant de ses pleurs vous inonde, et devant l'infini fait fléchir vos genoux, ah, venez, c'est trop peu pour vivre avec ce monde, mais c'est assez pour vivre avec le ciel et vous.